вацал, бихьинал, нилъелъ буго гьелъул гӀайиб. Нилъер гъайрат, ревность тӀагӀун буго. Доб СагӀд абулев сахӀаби вукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дов СагӀдица хӀакъикъаталда ревность бугев чи вукӀанила дов жидер руччабаздехун. Ай, ревносталъул магӀна буго, жиндир жоялъулъ цоги чи гӀахьаллъизе бокьунгутӀи, жиндир чӀужуялъулъ цоги чи балагьизе бокьунгутӀи, жиндир чӀужуялъул лагаясда цогидас кеп босизе бокьунгутӀи. Гьеб жо ккола ревность. كراهية اشتراك الغير في حقه, жиндир жоялъулъ цоги чи гӀахьаллъизе бокьунгутӀи. Жиндир чӀужу, жиндир яс цоги-цогидазда йихьизе кколаро, гьелъул берцинлъи. Гьев ревность бугев чи вукӀана СагӀд, радияллагьу гӀангьу. Цо къоялъ аварагги асхӀабзабиги ругеб мажлисалда СагӀдица абулеб буго: «Жиндайила жиндир чӀужу, жиндир лъади чияр чигун кӀалъалей йихьанани, дица гьаз сундул бицунеб бугебали, цинги шаргӀалда гьукъарабищ, хӀалалабищ сундул бицунебали цӀехечӀого, аскӀовеги вилълъун, бахун хвалчен гъосул габур къватӀизе бугила гъов чиясул». Гьеб мехалъ гӀажаиблъабилев асхӀабзабаз. Гьединго гьев СагӀд вуго, радияллагьу гӀангьу, жиндир рокъое ячӀуней бахӀарайги рекӀун бачӀараб чо нахъилаб къоялъ хъуна СагӀдица. Щай хъураб? Жиндир бахӀарай рекӀараб чуялда цоги чияр бихьинчи рекӀинин гурин. Гьеб мехалъ гъосул ревносталда гӀажаиблъи гьарурал асхӀабзабаз гӀажаиб гьабураб бихьараб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Нужеца гӀажаиблъи гьабулеб батила СагӀдил гьаб ревносталда, Аллагьас гӀаги дун эсдасанги ревность цӀикӀкӀарав вуго жиндир руччабазда аскӀов». Ревность букӀине ккола бихьиназул.